بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الجملة السابعة абун, гьеб цӀалулаго бакьулъе щун. ХӀежалда вугев чияс жинца гьади хъвеялъул бицулеб бакӀалда. Ва нилъеца цӀалулаго тун букӀаралдасан ккола ولا يضحي بالجدعاء, жадгӀа ккола, ай жиндир гӀин къутӀаралдалъун къурбан гьес хъвеларо, гьединанго рекъабги, ай цӀакъго-цӀакъ рекълъи баянаб. والعضباءалдалъунила гьединго лълъар бекараб, والجرباء гьединго хъирис бараб, والشرقاء гьединго гӀин хъвалхьараб тӀасан, والخرقاء ай цебеса хун, цинги гьеб ккола хъулеб жоялъул тайпаби. Ай хъулеб жо лъикӀаб буго камилаб жи букӀине, камилаб, кьараяб лъикӀаб, исламалъ гьабулеб хӀалтӀи букӀизе ккола кьараяб лъикӀаб, нилъего бокьулеб киниги кьараяб лъикӀаб, диналъ гьабулебги букӀине ккола кьараябги лъикӀабги. ثم ليحلق بعد ذلك, гьелдаса хадуб жинца рас кӀвала, ай гьаб кинабго гьабун хадуб. والسنة السنة بعد ذلك، والسنة السنة أن يستقبل القبلة, жив къалъудехун вуссин вуго, ويبتدئ بمقدم رأسه, жиндир бетӀералъул цебесеб рахъалдасан. فيحلق الشق الأيمن, кванараб рахъ, إلى العظمين, ай кӀиябго ракьаде щвезегӀанха бетӀералъул, ай цинги цебесеб рахъ. Гьаниб Ал-ГӀалави Маликияс бицулеб къиса рагӀун букӀана нижеда, Абу ХӀанифа имам хӀежалда вугев заманаялъ цо хӀалакъасда цеве чӀун вуго, бетӀер кӀвадулев чиясда цеве бетӀер кӀвазе. Гъос абун буго, гьаб рахъ кьейин бетӀералъул кьун бу, доб чиял кьейин кьун бу, дос малъа-малъа рабулев вукӀанил Абу ХӀанифа имам, радияллагьу гӀангьу. ГӀайин дов хӀалакъ бетӀер кӀвадулев чиясда гъов лъаларев Абу ХӀанифа имам вукӀи. Гьанже дов лъалес, досухъги балагьун абунила, субхӀаналлагьин абунила дос, имамул агӀзамил мутӀигӀлъи бихьуларищин абун. Ал-ГӀалави Маликияс рахӀимагьуллагьас абулеб букӀаралдасан ккола, ай хӀежалдайила ругел гӀарабазда доб цинги кидаго дура рукӀиялъ гӀалимчиясда гӀадин доб лъалин абун. Гьеб доб махалъ рукӀарал гӀарабал, жакъа рукӀарал гӀарабазулъ жагьиллъи буго, хӀакъикъаталда гӀемерисезулъ умматалъе бикьанани гӀунги вукӀалъ тӀасан улеб. ХӀакъикъаталда доб заманиялъ гӀадамал рукӀана гӀалимзабазул дарсазе хьвадулел, цинги жал мадрасабахъ чӀечӀониги, жодоца диналъул бичӀчӀи лъайги тӀалаб гьабулел. Дов заманиялъ аргилабиги лъун тукабахъ гъоб, кальяналги лъун гъол цӀулел рукӀулароан гӀадамал. Гьелъ дозул лъай букӀана цересел къарнабазул, жакъа ругезул гьечӀеб. Гьелъ дозда дол лъалебги букӀараб. МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас абулан, Сукъул ХӀамидияталда ругел базаргаби, тукабиги къан, бакъанидаса хадуб, маркӀачӀудаса хадуб жиб-жиб машгитахъ кьулел дарсазде хьвадуланил, гьелъ дозда шаригӀаб хӀукму лъаланила бокьаро гӀалимчиясдасаги лъикӀ. Мисалалъе босани, Хасавюрталда ругел бича хисулел чи гьедин хьвадани, гъозаги лъалагури. О, хьвадулароха, хьвадунгутӀиялъ гъозогъов лъалевги гьечӀо, жагьлуги гӀемерабу. ويقول, жинцаги абила: اللهم أنبت لي بكل شعرة حسنة, БетӀалла, дуца жиб-жиб рас рикӀкӀун дие бижизабе лъикӀлъи абун. وامح بها عني سيئة, гьелдалъун дидасан квешлъигин абе. وارفع لي بها عندك درجة, дуцайила дие цинги гьелдалъун даражаги борхе. والمرأة تقصر الشعر, гъолъила рас цинги къунцӀила. والأصلع, асласе, бетӀералда рас гьечӀесе, يستحب, сунналъула, إمرار الموس على الرأس, бетӀералда тӀад нус битлъинабизе, ай рас гьечӀониги. Ва гьанисан хӀукму босун абула цаби гьечӀев чиясеги, цинги يستحب, гъосие лъикӀаб бугила, суннатаб бугила щиб абизе, жинца сивак бахъизе. ومهما حلق بعد رمي الجمرات, жамараталде рехун хадув гъос рас кӀванани, فقد حصل له التحلل الأول, тӀуцебесеб тахӀаллул гьесие ай хӀасуллъулила. ТахӀаллул кӀиго буго. Цо ккола цинги ха, тахӀаллул руччаб бигун данделъизе ихтияр гьечӀеб, цогидаб бугониги, гьеб ккола التحلل الأول, التحلل الثاني, гьеб ккола тӀуван хӀежалдаса вахъи. Гьеб нилъеца нужее бицун букӀана цебехунго: إذا أنجز الحاج اثنين, хӀажичияс кӀиго жо битлъинабуни, من هذه الأعمال الثلاثة, гьаб лъабабго гӀамалалъулха кӀиго битлъинабуни, رمي جمرة العقبة والحلق والطواف абун. أيا كانت, кинаб бугониги, فقد تحلل من الحج بالتحلل الأول, гьев ккола тӀуцебесеб тахӀаллулалдалъун жив вичарав чи. Гьесие бегьулев кинаниги хӀежалъул хӀарамаб, ай, масалан, гъосие бегьулеб букӀичӀебщинаб жо. Цинги бегьулеб буго цохӀо руччабигун данделъи хутӀизегӀан ва гӀакъду никахӀ, никахӀалъул гӀакъдабиги, ай, руччаби никахӀалда хурхараб жо хутӀизегӀан. Лъабабго абураб мехалъ тӀубан хӀежалдаса вичарав чиги ккола гъав. وحل له كل المحظورات إلا النساء والصيد, гъосиейила кинабниги цинги хӀалаллъулеб буго руччабиги, гьаниб сайдги ва ал-Имам Гъазалияс хъвадулел чан гьабиги, гъовги биччалев гьечӀо. Руччабиги чан гьабиги. ثم يفيض إلى مكة, цинги жо Маккаялде ина, ويطوف, жинца тӀавафги гьабила, كما ذكرناه, нилъеца рехсухъ. وهذا الطواف ركن في الحج, хӀежалъулъ бугеб рукну бу. ويسمى, абула, طواف الزيارة, тӀавафу зияра абунги. Ай, рукнуялъул тӀаваф. وأول وقته بعد نصف الليل من ليلة النحر. Цинги къурбан хъулеб къуялъул доб сордоха, гьеб ккола Муздалифаталдаса бащалъиялдаса хадув ине бегьулелъидал, гьелдаса хадуб бугеб рехулеб заман. وأفضله, гьелъул бищун хириябила, يوم النحر, къурбаналъул къо ккола, ولا آخر لوقته, гьелъул гӀужалъе ахир гьечӀо. بل له التأخير, гьесие нахъ бахъизе буго гьеб. ولكن, кинниги, يبقى متقيدا بالإحرام, амма гъос гъов рехичӀони гъов хутӀула хӀежалдаса вичичӀевлъун, فلا تحل له النساء إلا بعد هذا الطواف, гьесие руччаби хӀалаллъуларила гьаб тӀавафалдаса хадув гурого. فإذا طاف تم التحلل, тахӀаллул гъосул тӀубала, وارتفع الإحرام, ихӀрамги гъосул борхула بالكلية, тӀубараб куцалъ. ولم يبق إلا رمي أيام التشريق والمبيت بمنى, аяму ташрикъалъул къуябаз цинги чӀинхалихъиги Минаялда чӀеги гурин гъосул хутӀуларо. وهي واجبات بعد زوال الإحرام, гьеб бугила тӀадал жал, ихӀрам тӀаса ун хадув жал хутӀарал, على سبيل الاتباع للحج, хӀежалда нахърилълъун жал цинги рукӀиялъул нухалда жал ругел. Минаялда вугеб заманаялъ, аяму ташрикъалъул къуялъ, гӀумра гьабизеги гъосие цинги биччаларо, щай къагӀида букӀин халабун, المشغول لا يشغل абун, цо чи цо жоялдалъун машгъуллъун вугема, цоги жо гъосда тӀад къаларил. Как балев цо чи, гъосда тӀад гьавулеб буго цоги хӀалтӀи бегьуларелъидал, цин гъаб хӀалтӀи тӀубазабизе ккеларищ гъос? وأسباب التحلل ثلاثة, тахӀаллулалъул асбабал лъабго буго: الرمي والحلق والطواف الذي هو ركن лъун бугеб. وفي الحجة أربع خطب, ункъо хутӀба буго хӀежалда. خطبة يوم السابع, анкьабилеб къуялъ гьабулеб хутӀба, ай يوم التروية къуялъ хӀадурейин абун, وخطبة يوم عرفة, ГӀарафаялда гьабулеб хутӀба, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьабураб киниги хӀижатул вадагӀалда, وخطبة يوم النحر, гьединго къурбан къуялъ гьабулебги ха, гӀидалъул къуялъ гьабулебги, وخطبة يوم النفر الأول, тӀоцебесеб, цинги ха, النفر الأول гьеб ккола кӀиго къо, аяму ташрикъазул Минаялдаги бан иялъе гьабулеб хутӀбаги. وكلها, гьел киналго гӀукъайб завалалдаса цере руго, وكلها, гьел киналго إفراد, ифрад, жиб-жиб жинда-жинда бугеб буго, إلا خطبة يوم عرفة, ГӀарафаялъул хутӀбани хутӀизегӀан. Ай дол хутӀбаби цо-цо хутӀба бугила, أما خطبة يوم عرفة فإنها خطبتان, гьеб ккола кӀиго хутӀба, بينهما جلسة, цинги жиб кӀиялда гьоркьоб жалсат бугеб, ай гӀодов чӀун жиб гьабулеб. ثم, цинги, إذا فرغ من الطواف, тӀавафалдасан гъов лъугӀидал, عاد إلى منى للمبيت والرمي, Минаялде нахъвуссила гъов чӀинхъа рехизеги сардал ручӀизеги. فيبيت تلك الليلة بمنى, Минаялда гъос гьеб сордо ручӀила. وتسمى القر абулила гьелда, къар ккола гьелдаса, ай иялъе бугебха. لأن الناس في غد, нахъаса, ай гьеб къуялда абулев القر абунха. لأن الناس في غد, цинги يقرون بمنى, гьаниб къар чӀей абураб магӀна ккола къараралдасан, وتسمى القر абулеб чӀей, لأن الناس في غد يقرون بمنى, Минаялда чӀолел рукӀиналъ. ولا ينفرون, жал цинги уларуго рукӀиялъ. فإذا أصبح, цинги, اليوم الثاني من العيد, гӀидалъул къоялъ кӀиабилеб къоялде рогьалил-гӀужалъе жив лъугьиндал, وزالت الشمس, цинги бакъги завалалдаса индал, اغتسل للرمي, чӀинхъа рехиялъе жив чурдела. وقصد, жинца къасдги гьабила, الجمرة الأولى, тӀоцебесеб жамра, тӀоцебесеб жамрат чӀинхъа рехиялъ лъулеб бакӀалде. وهي التي تلي عرفة, гьеб буго ГӀарафаталда аскӀоб бугеб. وهي على يمين الجادة, битӀун нухккун улав квана рахъалдехунги кколеб. ГьабсагӀат доба хисабас гьавун буго, этажал гьарун жо гьавун буго, гьаб ккола 1000 соналъ цебе букӀараб жо. Ал-Имаму Гъазалияс бицулев. ويرمي إليها سبع حصيات, анкьго чӀимих рехила гьолде. إذا أنفذها, жинца гьеб тӀубазабидал, انحرف قليلا عن منزل الجادة, доб нухдасан жив цо дагьав хьулбудехун вилълъина рагӀалде. ووقف, живги чӀела مستقبل القبلة ялдехунги вуссун. وحمد الله تعالى, Аллагьасе рецц гьабила. وهلله وكبره, жинца тагьлил, зикру бачила. Цинги Аллагь рехсела. ودعا مع الخشوع, гун цадахъ дугӀа гьабила хӀелун гьарун. قدر سورة البقرة ялъул къадаралъ, ثم يتقدم, цинги цевехунин, إلى الجمرة الوسطى. ويرمي كما يرمي الأولى, тӀоцебесеб рехараб гӀадин рехила. ويقف كما وقف الأول, тӀоцебеселъе чӀараб гӀадин чӀезеги чӀела Суратул Бакъараялъул къадаралъ. ثم يتقدم إلى جمرة العقبة, Жамратул ГӀакъабаталде цевейна. ويرمي سبعا, анкьго рехила. ولا يعرج على شغل, цинги живила машгъуллъиларо цоги жоялдалъун, гьаниб ولا يعرج, гӀуруч ккола, жив вахиларо, инаро, على شغل, цоги жоялде вуссиларил. ثم يرجع إلى منزله, жиндир манзилалде, жив рещтӀулеб бакӀалде вуссила, ويبيت تلك الليلة بمنى, ялда гъос сордо ручӀила. وتسمى, гьелда абула, ليلة النفر الأول, тӀоцебесеб цинги дол гӀадамал улеб къуялъул сурдуйин абун. ويصبح, жив рвали гӀужалъулъе лъугьил. فإذا صلى الظهر في اليوم الثاني, кӀиабилеб къуялъ къаде как бан хадуб, من التشريق, аяму ташрикъазул къуябасан, رمى 21 حصاة, 21 чӀимихъ речӀчӀила, лъабабго бакӀалде анкь-анкь. كاليوم الذي قبله, цебехун рехараб киниг. ثم, цинги, هو مخير, ай гӀидалъул къуялъ цо жамратул гӀакъабаялда рехула, цинги ай тӀуцебесеб аяму ташрикъалъул къуялъ, цинги лъабгоялде, кӀиабилеб аяму ташрикъалъул къуялъ лъабгоялде. Гьеб мехалъ ине ихтияр буго гъосе маркӀачӀумаз щвезегӀан гъос гъоб тулеб бугонани бакӀ. ГьечӀунани лъабабилеб сурдуги гъос гъоб базе ккол. ثم, цинги, هو مخير بين المقام بمنى-ялда чӀеялдаги وبين العودة إلى مكة-ялде нахъвуссиялдаги. فإن خرج من منى-ялдасан гъов вахъанани قبل غروب الشمس, бакъ тӀерхьизегӀан цебе, فلا شيء عليه, гъосда тӀад щибго жо гьечӀо. وإن صبر إلى الليل, къаселъизегӀан гъов гъова чӀанани, لا يجوز له الخروج, гъосие Минаялдаса ине бегьулар. بل لزمه المبيت, нилъер мазгьабалдаха. بل لزمه المبيت, гьесда сордо ручӀизе тӀадаб буго лъабабилеб къоги гӀезабизе. Ну гьаб масъалаялъулъ хӀанафиял цо дагьал тамахалу. حتى يرمي يوم النفر الثاني, кӀиабилеб нафаралъул къуялъги рехизе, ай, лъабабилеб къуялъги рехизеха. ИхӀялда хъвадулеб ккола ал-Имаму Гъазалияс ва Минаялда вугев заманаялъ жинца тезего теларила фаризаяб как имамгун цадахъ Масжиду Хайфалда бай, щегьелъул кутакаласан кӀудияб кири бугила Масжидул Хайфалда как баялъулъ. Жамерал анбиял русулаз как бараб масжид гьеб бугин хъваму, ай хӀежалъул бицулеб бакӀалда. Гьеб кколеб буго يوم النفر الثاني. Гьеб къуялъ гъос рехила 21 حصاة, гъодинанго цебе ухъе 21 чӀимихъ. وفي ترك المبيت والرمي, чӀимихъ рехиялъулъгийила. Гьединанго сурду доб чӀимихъ рехи теялъулъги, мабит сурду ручӀи теялъулъгийила. إراقة دم, цинги гӀиялъе жо хъветӀалъула, ويتصدق باللحم, гьединанго гьан садакъаялъе кьеги гъосда тӀалъула. وله, гьесие бу, أن يزور البيت, КагӀбаялде зиярат гьабизе, في ليالي منى, Минаялда жив вугеб къуябаз, КагӀбаялде зиярат гьабила, амма гъуй вачӀина сурдубаз, بشرط أن لا يبيت إلا بمنى, Минаялда гурунани сурду ручӀунгутӀиялъул шартӀалда. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, жив вукӀана жинца гьеб гьабулевлъун. الجملة الثامنة, микьабилеб жумла, في صفة العمرة وما بعد إلى طواف الوداع, гӀумра кинабилеб. وهو أن يغتسل, черх чурила, ويلبس ثياب الإحرام-алъул ретӀулел ретӀел ретӀила хӀежалъе гӀадинан, ويحرم بالعمرة, гӀумраялдалъун ихӀрам жинца бухьила, وينوي ويلبي, ниятги гьабун талбия бачила, ويقصد مسجد عائشة, масжидалде къасд гьабила гъос гъоб бухьизе. Нилъеца цебехунан, нилъер ШафигӀи мазгьабалда ЖагӀранат беццараб букӀиги, Индонезиялъул гӀадамал дуревулел рукӀиги, ويصلي ركعتين, кӀиго ракагӀат бала жинца цинги Масжиду ГӀайшаталда. Цинги хадуб ниятги гьабун, лъугьина гъов гӀумраялде жаниве, ثم يعود إلى مكة ملبيا, цинги талбия гьабулаго жинца, лаббайк бачулаго, حتى يدخل المسجد الحرام-алде лъугьинегӀан. وإذا دخل المسجد, масжидалъуве лъугьиндал, ترك التلبية, талбия тела. وطاف سبعا, анкьго нуха тӀаваф гьабила, وسعى سبعا, анкьго нуха сагӀюги гьабила, хӀежалдаго гӀадинан. فإذا بلغ, цинги гъоб анкьабго тӀубайдал, حلق رأسه, яги рас къунцӀила, бетӀер кӀвазе букӀичӀунани, وقد تمت عمرته, гьев чиясул гӀумра тӀубараб букӀула. ГӀумра ккола цо къоялда жаниб чанго гьабизе бегьулеб жо. الجملة التاسعة في طواف الوداع-алъул щиб бугеб? ТӀавафул вадагӀ, къуллъикӀ гьабиялъул тӀаваф. وهو, гьеб, أن ينجز جميع أشغاله, жинца жиндир кинабго шугълу тӀубазе буго. Бусулебщинаб, гьабулебщинаб жо ще, тӀавафул вадагӀ гьабун хадуб даран-базар, бича-хиси, буси гъосие бегьуларо. ويشد رحاله, жинца жиндир цинги рихӀал, домаха варанаби рукӀиялъ, доб бухьун къачӀалила гъоб. Ай, машинаха жакъа, нахул халабун, бензиналъул халабун, кинабго халабун, жо гьабун, хӀадурун вукӀина, на чекуйлавхъ. ثم يغتسل للوداع, черх чурила гъос, من غير رمل أو الطباع, рамл хъетичӀого, илтӀибагӀ гьабун, цинги доб ихӀрам ретӀулеб куц бицун ан нилъеца нужее, цинги квегӀаб гъежалъул тӀасияб рахъ бахчун, цинги кванараб гъеж загьир гьабун, гьел жал гьаризе кколар. Цинги ретӀелги ретӀун инеги бегьула гъов гъуве, щиб гьабизе? ТӀавафул вадагӀ гьабизе. فإذا فرغ, жив гъолдаса лъугӀидал, صلى ركعتين خلف المقام وشرب ماء زمزم, Замзамалъул лъим гьекъела, ثم يأتي الملتزم-алде вачӀина, КагӀбаялдаги, КагӀбаялъул муцӀидаги ХӀажару Асвадалдаги гьоркьуве, ويدعو ويتضرع, жинца дугӀа гьабила, хӀелила, ويلتمس الرضا والمغفرة, Аллагь разилъи тӀалаб гьабила, гьединго магъфира, мунагьал чуриги. الجملة العاشرة, анцӀабилеб жумла гьеб ккола, في زيارة المدينة وآدابها. Ну, жакъа къоялъ дол гӀалимзаби рукӀаран доз الجملة العاشرة ккезабизе букӀана, 11-абилелъун, анцӀабилелъун рикӀкӀ хъвазе букӀана, жакъа къоялъ рукӀаран нилъеда рекъон хъвалебги букӀаран щиб жо? الجملة العاشرة السفر إلى الجدة, Жидеялде сафар бухьили шираил халичаби гурищха? Ле букӀизе букӀана хъвадулев. Гьаниб الجملة العاشرة, домахалъ хӀеж букӀана Аллагьасе гӀоло бугеб. Щайилабунани, лъабго моцӀ дубе, лъабго моцӀ нахъ, чанго чи хвезеги холел дура нухда. Чанго чи нухда хвезеги холел. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави, къуддиса сирру, хӀежалде улаго дос абурав лъав цо нухда бугеб, цо зиярат бугеб бакӀалда, гьаниса дувехун гӀур бахун, дувехун цониги чи жинда хадув вачӀугейин абун. Цинги гӀурги бахун вачӀулев чи вихьидал аму гъов щивина, гъовги бахлъухъа АхӀмайин абун, гьевни виччан тейин абун. Одессаялде щвезегӀан улаго гъовгун цадахъ. Одессаялда гъов чӀула, хӀежалде ине рес гьечӀого, устар хӀежалдаса нахъ вуссизегӀанин абун. ЧӀула гъов хьитал рукъулев жиндиего квен-тӀехалъе шайи-кебекги гьабун. Цинги нахъ хӀайизаби руссараб махалъ устар дува хванин абурама кутакаласан пашманлъанилаго. ГӀабдурахӀман-хӀажи ГӀасави, къуддиса сирругьу, цадахъ хӀежалде йикӀар гӀадан дов хведал, гӀебеде дов ячӀичӀила, досда аскӀу досул хоб бугеб бакӀала дов ячӀулев вуго. Жий устар хвараб бакӀалда гьаничӀелин абун, нахъ хадусеб суналъ рачӀизегӀан дой гӀадан хунги ятула. Гьединав ана рукьи дов заманаялъ гурищха? Нилъ ула къапилаги гьабун, мухъ кьер-кьераздаги дуре, дов зуду вахигун, стаб бебихьула лъутизе рррп абун, гурищха? МуцӀалги ранчӀули, хьиталги рукъун. Я, жакъа нилъер иманги рукьиги буго, кӀалалъухъ балагьун зудубе щвараб, весабазда лъураб махалъ, тӀутӀул кваркьаялда гӀангицин бакӀлъи гьечӀеб гури бугеб. Гьелъ нужеца гъол тӀухьдул цӀали гъуба жани гӀемераб жо батула, дица дунго цӀала гъол тӀухьдузда бугеб жоялъулъ, нужеца нужгоги цӀай, гьеб махалъ лъугӀулев жо буго дун дица абулев жо. Щивго тӀехьги цӀаличӀев, тӀабакъаталги цӀаличӀев, сиярги цӀаличӀев, асхӀабзабазул гӀумруги цӀаличӀев чиясда ккола жинца исламалъе гьабураб тӀутӀги варанин абун. Ккеялда гӀайибги вищ гъосда тӀутӀалдаги вараниялдаги гьоркьоб батӀалъи лъалеб гьечӀунани, гъобги бихьун гьечӀони, ккеларищ гъосда гъоб? Ккелариле. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац. الجملة العاشرة في زيارة المدينة وآدابها, Мадинаялде гьабулеб зиярат ва гьелъул цӀунулел адабал. Ал-Имаму Малик чуда рекӀичӀев вуго Мадинаялда вугегӀан заманиялъ. Ал-Имаму ШафигӀиясе кьуралу жиндие Хурасаналдаса рачӀараб рехъен породистый чуязул. ЦогӀаги дуего щай, имам, толареб абидал гъос абуна, асхӀабзабазги, разияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасги хӀатӀица мехьараб ракь жиндие цинги букьиларила жив рекӀараб чудул шанкӀлица мерхьизелан. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гъодинан цӀунана гъоз адаб, гъодин рахизеги рахана гъо. Нилъ дура рукӀизе бегьуларо 25 нуха албайкалги кванан, 25 нуха туалеталигун бевлиле. Жиги-жуги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда сверухъ бугеб, бихьулеб бакӀалда бугеб туалеталде ине чи нечезе ккола, нечезе ккола, цо дав рикӀкӀадегӀан, цинги ун дова довги тӀубан вачӀизе рекъарабги буго. Гьелъ нилъеца нужее бицана ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазиз хӀарамалъул ракӀ бахун къватӀиве уланила хӀажат тӀубазе, гъолъиеги Масжидул ХӀарамалъул хӀукму бугин абун. Гьеб кинабго жо буго чиясул Аллагьасукьа хӀинкъиялдаги варагӀалдаги бараб. ХӀинкъиги варагӀги гьечӀони чиясе батӀалъи букӀуларо, отчет букӀуларо, пришёл, ушёл аби гурунани. Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ман зарани баъда вафати», щив чи вугонигила, жив хун хадув жиндихъе зиярат гьабун, «факааннама зарани фи хӀаяти», гьев чи вугила, жив чӀагояб маха жиндихъе зиярат гьабурасда релълъун. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ман важада сигӀатан», щив чи вугониги, Аллагь жиндие ризкъи кьун, магӀишаталъул гӀатӀилъи кьун, «ва лам ягӀуд илайя», цинги жиндихъе вачӀичӀого, «факъад жафани», гьев чи вугила жиндидехун хъачӀлъи загьир гьабурав чийин абун. Гьебги нилъеда цинги кӀучезе рекъолар. Ва къала саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Ман жаани заиран», щив чи вугони жиндихъе зияраталъ вачӀун, «ла ягьуммугьу илла зиярати», гъосулги щунго цуги кӀвар гьечӀеб жиндихъе зиярат гуро, «кана хӀакъан гӀалайя ан акуна лагьу шафигӀан», хӀакъаблъун Аллагьасдесеб цинги бугулъанила дун гьев чиясе вукӀи шафигӀлъун, ай жиндие кумек гьабулевлъ. Гьаниб абуна: «Ман жаани заиран ла ягьумму илла зиярати». Жиндихъе зиярат гуни тӀукӀа жоялъул гъосие кӀвар гьечӀо. Нижехъа цо лъикӀав мурид вукӀана. Жого цӀакъ лъикӀав чи. Кинго гӀелму цӀаличӀони чиясул гӀемер-гӀемераб жо вукӀ. Гьанже гьав цо нухалъ Меседилас МухӀаммадихъа унун къуддиса сирругьу, хас гъосда абун буго, живинха цо шагьаралдаса бусие жоги букӀанин, Буйнакскалда ясги йикӀун цо гьелъухъе щвезе гьадинан цо духъеги гьадин вачӀанин абидал гъос гъосда абунин бицула, мун жиндихъе вачӀун вукӀун гьечӀин. Гурищха? Мун жиндихъе вачӀун вукӀун гьечӀин. Гьев чияс гьабулеб ма зиярат гьабизе ккола, лъикӀал чагӀаздехун букӀа, аварагасдехун букӀа, асхӀабзабаздехунги букӀа, асхӀабзабаздехун букӀа, хас гьабун доздехун. 50 жо цадахъги къан, 51 абилевлъун дов гьавизе рекъули? Рекъулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Фаман къасада зияратал Мадинати, щив чи вугониги Мадинаялде къасд гьабун, фалюсалли гӀала Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде касиран, гӀемер салат битӀейила, фи тӀарикъи, гьениве улел нухалъулъ. Салат битӀулел рукӀина, цадахъ битӀаниги, жал-жалаз битӀаниги, битӀулеб букӀина салат. Фаиза вакъа басаругьу гӀала хӀитӀанил Мадина, гьелъул къадал лъелабазде бер ккедал, ва ашжариха, гьелъул гъутӀбуздехунги, къала, жинца абила: «Аллагьумма, я дир Аллагь, гьаза хӀараму расулика», бугила дур аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀарам. Ай, цинги бацӀцӀадаб ракь. «ФажгӀалгьу ли викъаятан минан нар», дуца гьеб гьабе дие цӀунилъун жужахӀалъул гӀазабаласан, ва амнан, бужилъунги, минал гӀазаби, гӀазабаласан, ва суил хӀисаб, квешаб хӀисаб гьабиялдасанги. «Валягътасил къабла духули фи биърил хӀурра» абулеб гъуй бугеб бакӀалда гъов чурдела. «ВалятатӀайяб, валялбис анзафа сиябигьи», берцинаб махӀги гьабила, лъикӀаб бацӀцӀадаб ретӀелги ретӀила. «Фаиза дахалагьа», Мадинаялде жаниве лъугьиндал, «фалядхулгьа мутавадигӀан», жив тавазугӀалда, чӀухӀи гьечӀого, «мугӀаззиман», жинца гъоб кӀодо гьабун, «валякъул», жинцаги абила: «Бисмиллагьи», Аллагьасул цӀаралдалъун жив лъугьулев вуго, وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم, асул диналдеги. رب أدخلني مدخل صدق. БетӀергьан Аллагь, дуца жиндир гьав лъугьи гьавейила, مرضيا لا أرى فيه ما أكره. Цинги мун жиндаса разилъулевлъунха, жиндаги гьелъулъ рихараб жо бихьулареб. وأخرجني مخرج صدق, гьединго жив къватӀивеги вахъизавейила витӀараб куцалъ, лъикӀаб гурин квешаб бихьичӀого. واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا, дуцайила дуда аскӀосан жиндие, ай, къуват, бергьенлъиги гьабейин абун. ثم يقصد المسجد, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул масжидалде къасд гьабила. فيدخله, жив гьелде лъугьила. ويصلي, жинца как бала, بجنب المنبر, минбаралда аскӀоб, ركعتين, кӀиго ракагӀат. Жакъа къуялъ хӀанкъари бугеб маха тенкелар. ХӀакъикъаталда, нилъеца цо чиясе заралги гьабун, суннат баялдаса заралги гьабичӀого, щибгоги гьабичӀого гӀодов чӀей дов азарго нухалъ хирияб букӀизе буго. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьал киналго жало нилъедасан чияе зарал кколеб гьечӀунани гьарулел жал. Зарал кколеб бугунани, гьел жал нилъеца тезе буго. Ас дов тункана, дов асдаса цеве кӀанцӀана, цинги хасго гьанже гъол телефонал руго бахъулеб, цинги бахъун ватсапалда терезабуна гъо, ва кӀудияв шайих, дова как базе щварав, бичӀчӀанищ дуда. Цинги нилъеца дов кквезе бегьуларо, дов Кремльлъун, Кремлялде щвараб маха кинав чияс суратал рахъулев вугоан дурахъ. Гурищ ругел, дов Кремльлъун кквезе рекъоларо, дова чи батӀаго вукӀизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа ругел гӀадамазул хӀежго букӀуладайилан ккола телефонал ругема, тӀаваф абулаго гаргадулел, хӀажатханаялъул гаргадулел дура хӀежал ругема, чӀирчӀириял босун. Цинги кирго гаргадулел, хӀарамал жанир ругем ватсап гьасан хъвадарил рукӀулел. Бейли гьединаб жо? Бевлила, бевларелъидалха. Цинги гьел чанго чи вуго Дагъистаналда вугев, ракӀ хӀежалда буго, чанги чи вуго хӀежалда вугев, ракӀ Дагъистаналда вугев. ХӀежалда вуго чи хӀежалда вуго гӀадин вукӀизе ккола, Москвалда, Кремлалда, Мавзолеялда вуго гӀадин вукӀизе бегьулар. Гьеб лъазе кколеб жо. ويجعل عمود المنبر حذو منكبه الأيمن. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам минбаралъул доб хӀуби гьабилила, жиндир цинги кӀигъеж, кванараб кӀигъежалъул рахъалдехун данбитӀизабун. ويستقبل السارية, хӀубудехун вуссила, التي إلى جانبه الصندوق, ай гьелъул хьубуда сандукъ бугеб. Гьанже лъаларо, рекӀеда гьечӀо, ай цинги гӀарац жаниб рехулгӀан жух. وتكون الدائرة التي في قبلة المسجد بين عينيه. Цинги даира букӀинила, машгидалъул цевесеб рахъалда бугеб жиндир кӀиябго бералда цебе. فذلك, дов, موقف رسول الله صلى الله عليه وسلم, чӀулев вукӀараб бакӀ буго. فيقف عند وجهه, ай гьелда дандвитӀун чӀела. وذلك, доб, بأن يستدير القبلة, къиблаялдехун мугъги кьун. Къиблаялдехун мугъги кьун. Цо-цояс къалъудехун русса, къалъудехун русса бачулел рукӀула дура. Нилъеда лъазе ккола, къалъи буго чиясдехун кӀалъалареб махалъ букӀулеб жо. Амма бусурбанчи бусурбанчигун кӀалъалеб махалъ, нилъеда лъала хӀакъикъаталда къалъи дов чиясул гьумер кколелъ. Гьед кинаниги имамзабазул тӀухьдузда жанир рехсулеб ккола, аварагасдехун хитӀаб гьабулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, гьединго лъикӀал чагӀаздехун хитӀаб гьабулаго, хоб букӀа, букьараб букӀа, гъоздехун вуссиялдалъун, гъоздехун мугъги кьун, къалъудехун вуссайин абун цонигияс гьеб хъвалар. КъварагӀанани гьеб балагьизе бегьула ШархӀул Мугьаззабалде, къварагӀани гьеб балагьизе бегьула Мудаввана ал-Имаму Маликил тӀехьалде, гъура жаниб кьабун цӀун хъван буго, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун руссилин абун. ويستقبل جدار القبر. Цинги хубалъул къадалдехун жив вуссила. على نحو من أربعة أذرع من السارية. 4 зирагӀалъха доб сария хӀубудасан цо дав нахъегӀан чӀун. ويجعل القنديل على رأسه, доб чирахъ гьабила бетӀералда тӀад, ай аварагасул равзаялда цеве чӀулеб куц малъулеб. Жакъа къоялъ гъоб бигьабу, гьарурал цинги муцӀби ругъура, гурал руго жиб-жиб нилъеда бихьуледухъан. Ва цеве чӀараб махалъги гӀемерисел рукӀула щив абулел, Гъура картӀинисан жаниб балагьулеб щиб жуде гъуба бугойин абун. Гьебги адаб те ккола. Нилъер гӀадамал руго цебе рахъаласан гӀемерисел невоспитанный чи. Мисал, вачӀула цуяв цуясухъе, бухула муцӀа, цо нуха бухуларо, бащдаб сагӀаталъ бухула гъосго муцӀа. Хадуб цинги муцӀа рагьичӀони вороталда тӀасанги вахун гьадин балагьула жаниве чи вугищиле. Гьединги гьечӀунани, жанивеги кӀанцӀун жанивеги ула цо-цуяв. Гьеб ккана цо хӀайизаби хӀежалда ругеб мехалъ дун цо къапилагун щун вуан дуе. Цо-цуял дов АрбагӀина абулеб зиярат бугеб бакӀалде тӀухалде рахана. Гьанже вачӀана дов зияраталъул хал абулев чи, дос абуна, Къуръаналда хъван бугила, нуж рукъзабахъе рачӀен, муцӀбухъан тӀухалдасан рачӀен хъван гьечӀила гури бугеб. Гьедин абула нилъедехун. Ва дина махалъала воспитанность, невоспитанность кӀутӀана, чӀана кӀиго ракагӀат какил бан лъугӀизегӀан гурищха, цоги кӀутӀана кӀиго ракагӀат, жаваб кьечӀо нахъеан, ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам. Гьеб ккола адабу дин, диналъул адаб. Гъоб нилъеца малъун гьабун гурунани жо лъалищха, лъаларелъидал, ва малъизе ккола гӀун бачӀулеб гӀелалда. Ва гӀун бачӀулеб гӀелги нилъедаса хварал гъолги лъугьулев щейин абунани, я ушкулалъул гуро гъол факъирзабазе тарбия, мадрасаялъул щвезе гъоз гъол мадрасаялиги ритӀуларо гурищха? Мадрасабахъе ритӀаниги гъол мадрасабиги кӀаратӀутӀан гӀемерлъун ккарасги ккечӀесги рагьун бардак гъозулги буго. Бардак гъозулги буго. Гурих бугех. Бардакха. Ккарасги ккечӀесги рагьун хо. Цинги гьелъ буго кинабниги чурпаги чуриги бугеб обществоялда гьоркьоб ине бугеб. Хадубехун цинги хъвалелдасан ккола ал-Имаму Гъазалияс: «Ва лайса минас суннати», цинги суннаталасан гьечӀила, «ан ямуссал жидара». Цинги къадалда чияс кверал хъвайха, суннаталасан гьечӀо. «Ва ла ан юкъаббила», убачалариги гьечӀо. Гьеб суннаталасан гьечӀо. Мисалалъе босани, нагагьлъун цо чияс къадалда убач гьабуна. Гурищха, суннаталасан гьечӀо. Гьанже гъов чи ширк, мушрик, нифакъ абун гӀунтӀизе бакӀ букӀулев уба? БукӀулар. БичӀчӀулев гури? Гъобги букӀулар. Щайин абунани, табаррук ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс тӀалаб гьабуна жив аварагасда аскӀов вукъизе, баракат тӀалаб гьабун. Абу Бакр асхӀабасги радияллагьу гӀанхуясги тӀалаб гьабуна. Гуруго ГӀайшати рукъу радияллагьу гӀанхаялъ гьитӀинаб рукъ, гъойги йикӀана гъуя жан гӀумру гьабулех. Гъойги гъуя жанин йикӀара гӀумру гьабулех хвезегӀан. Гуруго гӀатӀида БакъигӀалъул ракьи цебе дуе вусе дун вукъизейин абилан гъуба хусусият хасли баракат бугичӀан абилароанда? Абилан. Цинги асхӀабзабаз аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул расудалъун табарук тӀалаб гьабилароан. Гьединго цоги-цоги гъосул алаталалъун табарук тӀалаб гьабилароан. Гьеб кинабго ал-Имамул Бухарияс бицулеб буго хасаб раздел тӀехь гӀуцӀун СахӀихӀ Бухариялда жаниб. Цо хӀадисин гуреб, тӀубараб целый китабу табаррук, табарруку сахӀаба би асари Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ТӀубараб тӀехь СахӀихӀ Бухариялъ рес ябизе рес букӀули? БукӀулар. Ну, гьаниб нилъеда малъулеб буго хӀакъикъат нилъ кин инер адабияб куцалъха. Мисалалъе босани, цо вали-шайих вуго гурищха, мажлисалда вуго дов. Кинав чияс кверал ахъулев, кверал ахъулев, кверал ахъулев. Дов чияс лева чӀалгӀана, чӀалгӀана, рилълъа, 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 рилълъа абилари? Я, ижуялъул адаб букӀула. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀаго вугев чи вуго, чӀаго вугев чи вуго. Гъожал гьаризе лъугьани дура цере, цо лъалев ватани, 10 лъаларев вукӀул. Гьебмаха дуба гьадин гӀажуж-мажуж лъугьа, дураса чи инеги уларо, цо кӀигоясе дов кквезе щванани бащдаб къоги дос дуба бала, хутӀарал нуж хвайилан тезе тун. Гурищха? Гьебги буго нилъер гӀадамазул дун урчӀаралдаса нахъе тӀубара гӀалам жужахӀалъуве ккани ургъел гьечӀилин чӀара гӀадинасеб жо. Гьелъ порядок, дисциплина жиб-жиб бакӀалда лъикӀаб букӀула, лъикӀабха. Чанги лъикӀаб жо буго, жиндир бакӀалда цо бакӀалда лъикӀабги букӀулари. Адаб абулеб жо хисула, заман бихьун, бакӀ бихьун, гӀадамал рихьун. Мисалалъе босани, тӀарикъаталъул устарзабаз вирдал кьезе бегьуларо, тӀарикъаталъул истилахӀалда рекъон цо рукъуре жанире, 20-ги 30 чиги вакӀарун киназул цебе кьезе бегьулар. Бегьуларев кьезеха. Щеха жакъа кьули, жакъа кьечӀого рес гьечӀо гъаз, гьеб хъвадулев ал-Имаму ШагӀранияс, устарас муридасе кьулев вирд ккулила сирру балъголъи, балъго бахчун жиб букӀине ккулеб. Балъго бахчун жиб букӀине ккулеб. А жакъа щеха кьули, хӀежалда ниж ругеб мажалго тӀарикъаталъ устарзабаз гьагъавги бицунабуна, жакъа жодоца гъав тӀатун кьезе ккулев вугила, щегурелъидал тӀуба рукъ цӀурал чи жужучи кинили жинца вачул. Вачараб маха гъолги лъугӀуларелъидал, общий бакӀалда жанив лъугӀуларе гъозулха, батӀа-батӀиял суалалги, ккарабги ккечӀебги цӀехулеб, отдельно рачарма, кӀиго чиги тӀувитӀун хутӀаразда рукъуре метер рачӀайиланищ абулеб аяму ташрикъаз, уй? Уйле, абуларелъидал. Гьаб заман буго кинахун гьабуниги цере ругел чагӀазе захӀмат гьаб заманха. Кинахун гьабуниги рекъезабизе кӀолареб заман. Гьадинанхун кьуниги рекъезабизе кӀолареб, гьадинанхун кьуниги рекъезабизе кӀолареб. Гьеб махалъ битлъухъе бачизе кколев. Балъго Саду ХӀасан МухӀаммадица абухъе. Гъобги ккола нилъерго ракӀа-рахари гьечӀолъи. Нилъер ракӀа-рахари гьечӀама, нилъеда рекъараб кӀун нилъее гьабулеб жо. Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь, ва ла юкъаббилу. Убач гьабиларо, сумма якъулу, жинца абилеб цевеги чӀун: «Ассаламу гӀалайка, я Расулаллагь! Ассаламу гӀалайка, я Набияллагь! Ассаламу гӀалайка, я Аминаллагь! Ассаламу гӀалайка, я ХӀабибаллагь! Ассаламу гӀалайка, я Сафваталлагь, Аллагьасул вацӀцӀадав! Ассаламу гӀалайка, я Хираталлагь, тӀаса вищар! Ассаламу гӀалайка, я АхӀмад! Ассаламу гӀалайка, я МухӀаммад! Ассаламу гӀалайка, я ГӀакъиб! Ассаламу гӀалайка, я Башир! Ассаламу гӀалайка, я Мудассир!» Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, цӀарал ккола Мудассир абун, ва гъару ХӀиралдас авараг вачӀара киниги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «Дассируни, дассируни» абун. «Ассаламу гӀалайка, я ТӀугьр! Ассаламу гӀалайка, я ТӀагьир!» ВацӀцӀадав. «Ассаламу гӀалайка, я акраму валади Адам, Адамал лъимадухъ хирияв! Ассаламу гӀалайка, я Расула Раббил гӀаламин! Ассаламу гӀалайка, я Саййидал мурсалин! Ассаламу гӀалайка, я хатаман набийин! Ассаламу гӀалайка, я фатихӀал хайр! Ассаламу гӀалайка, я фатихӀал бирри! Ассаламу гӀалайка, я набияр рахӀма!» Цинги: «Ассаламу гӀалайка, я саййидал умма! Ассаламу гӀалайка, я къаидал гъурри ал-мухӀажжалин!» Ал-гъурр ал-мухӀажжалин ккола каки чурараб маха чиясила, цинги гьаб рукьаласа тӀадехун, гьаб бакӀ меседил букӀулила, гьединго хӀатӀал чураниги махӀу меседил букӀулила. Къуддиса бахъула Саду ХӀасан МухӀаммадица нижеда гъо бихьизаб рекӀесулар нижеда, цинги тӀаждагӀаги тӀадегӀан цӀан гьадинан чуранила хадилъи муаб меседил букӀуларавилан. «Ассаламу гӀалайка ва гӀала агьли байтика аллазина азгьабаллагьу гӀангьумур рижса», Аллагь жододасан рис чуруглъинабураб, «ва тӀагьарагьум татӀгьиран», рацӀцӀадги гьарурал. «Ассаламу гӀалайка ва гӀала али байтика ат-тӀаййиб», лъикӀалха дур агьлу байталдаги, «ва азважика ат-тӀагьират», дур руччабаздаги рацӀцӀадал, уммагьатил муъминин. «Жазакаллагьу гӀанна афдала ма жаза набийян гӀан къавмигьи», Аллагьасила лъикӀалдалъун, хиралдалъун жаза гьабегила церехун рукӀаразе, цинги гьабураб кинниги гӀан уммати, жиндир умматаласан лъикӀаллъун жаза дуе гьабеги, авараг. «Ва саллаллагьу гӀалайка куллама закарака ззакируна, ва гъафала гӀан зикрикал гъафилун». Аллагьасул салам лъеги дудайила, цинги Аллагь рехсулел, цинги чагӀаз Аллагь рехсарагӀан заманиялъги, гъафулал чагӀазул гъафуллъи вугегӀан заманиялъги. Ай гьедагӀанги гӀемер абун. «Ва саллаллагьу гӀалайка фил аввалина вал ахирин афдала ва акмала». Аллагьасул салам лъегила дуда авалазулъги ахиразулъги, ха цере рукӀаразги, нахъ рачӀулезги, ха цинги ха битӀулеб букӀараб, афдала, хириябги, ва акмала, камилаяб куцалъ, ва агӀла, тӀадегӀанаб куцалъги, ва ажалла, тӀадегӀан, ва атӀяба, лъикӀа, ва атӀгьара, бацӀцӀадаб, ма салла гӀала ахӀадин мин халкъи, жиндир халкъалдасан чиясе битӀаралъул бищун бацӀцӀадав Аллагьас дуде битӀагил, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кама истанкъазана бика минад далалати. Аллагьас ниж хвасар гьаруралда релълъун къусиялдасан дудалъун. Ва бассарана бика минал гӀимаяти. Дудалъун Аллагьас нижее канлъи кьуралда релълъун, цинги бецлъиялдасан нижеда магӀнавияб канлъи бихьизабун. Ва гьадана бика минал жагьалати. Аллагьас ниж тӀуритӀараб киниги жагьиллъиялдасан битӀараб нухалде дудалъун. Ашгьаду, дица нугӀлъи абула, алла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагь, وأنك عبده ورسوله وأمينه وصفيه, мун гьесул расул вуго, амин божаравги, сафи вацӀцӀадавги, وخيرته, тӀаса вищаравги من خلقه. وأشهد أنك قد بلغت الرسالة, дуца рисалат щвезабун, وأديت الأمانة, аманат тӀубитӀана, ونصحت الأمة, насихӀат гьабуна, وجاهدت عدوك, тушманасдехун дуцаха цинги рагъ гьабуна, وهديت أمتك, дур уммат тӀубитӀана, وعبدت ربك حتى أتاك اليقين, Аллагьасе дуца гӀибадатги гьабуна, Аллагьасул чапар цинги, ай дуца дуниял тезегӀан духъе цинги мун дуниялалъул рукъ вугегӀан заманилъ. فصلى الله عليك, Аллагьасул салам дуда лъеги, وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين، وسلم وكرم وشرف، وصلى الله عليك في الأولين والآخرين وسلم. Салатги саламги батӀа тӀвезабизе беццуларо. ФатхӀул Мубиналда хъвахъе وسلم, гьелъ хадур рехсулев وسلم، وصلى الله عليك في الأولين والآخرين وسلم, Аллагьасул саламги лъегила, وكرم, Аллагьас мун хираги гьавеги, وشرف, тӀадегӀанги гьавеги. وإن كان قد أوصى بتبليغ سلام, гьанже салам щвезабейин абун васият гьабун бугунани. Цинги васият гьабун бугони, فيقول, жинцаги абил: السلام عليك من فلان, фуланасдасан саламу, фуланасдасан саламу гваб. Цинги фуланас битӀарас саламу биччав авара дуде. ثم يتأخر. Цинги гьединго гъол хварав чиясда тӀаде къун абунани, фулана нижеразда салам бице, фулан нижеразда салам бицейин абун, хӀакъикъаталда гъоз бицулеб буго салам. Гьанже нижер дуба районалда цо русу бу, русдал цӀар бичичӀо телимун. Гьанже дова чи хвараб махалъ, цинги абун буго, ав чиясги ха катиде гӀунцӀун цӀехолила хвараз, нужер дуба кету букӀана, дов щиб абулеб бугеб, фулана, фулана, фулана. Анцуяс абун буго, нижераздаги бицен салам, ам верен кӀучуген бице, Исуби Написатил цӀубалде ккун бугин фулана, гъорусдал цӀарги абун гъоб жамагӀатинаб. Исуби Написатилан бугавликӀун гъозул дой чӀужугӀадан бугавликӀ гӀадат гьечӀеблъидалха, долъул цӀубалде ккун бугин фуланаб жамагӀатинаб. Цинги гьедин жо буго, цинги гъол хвараздаги цӀехолеб бу, рачӀарама рузман сурдиялъ къасе зубалазда рукӀулев арвахӀал, рухӀал игӀанаталда хъвадулев ву: «Ле, фулан, жодор минаб бахъ руге, ле, фуланал, жодор ретӀел ретӀун руге, ле, фуланал, жал рекӀулев жоялда рекӀун руге, нужеда ниж рекӀеде щулел ругищинаб». Гури бугеб? Гьеб буго. Гъол хварама гъол нилъеда цо анкӀица рекӀеде рукӀула, хадубехун цинги ула. Гьеб жакъа бугеб унти, хвелги кӀучула, гъолги кӀучула. ثم يتأخر قدر ذراع, зирагӀалъул къадаралъ щиб абилеб? Суннаталъул къадаралъ нахъе анцӀала, ويسلم على الصديق, Абу Бакр асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун салам кьел. لأن رأسه عند منكب رسول الله صلى الله عليه وسلم, кӀигъажалда аскӀоб бугила гъосул бетӀер. Гьаниб цо-цо динияб течениялъул гӀадамал рачӀизеги рачӀун, нагӀанаби кьезе лъугьулев Абу Бакр асхӀабасе, ГӀумар асхӀабасе, радияллагьу гӀангьуясе. Гьеб ккола жагьил. Агьлу-сунна вал жамагӀаталъул мазгьабалдасан ккола кинаниги анбияал гъоз ритӀухъари, хадурехун кинаниги асхӀабзаби гӀудулаллъунари, ва гьединанго кинаниги имамзабазул адаб цӀуни. Нужеда анбиял-русулазда гьоркьоб батӀалъи гьабулел чи ратанани, гьелги дурегӀан, асхӀабзабазда гьоркьор ревизия гьарулел чи ратани, гьелги дурегӀан, имамзабазда гьоркьор рилълъун чучухӀалел чи ратани, гьелги дурегӀан, имам Малики мазгьабалъул гӀалимчияс абуралда релълъун, имамзабасан кӀалъадулев чи вихьидал дур мисал бугила кӀирикьи бугеб гӀурул бакьулъги чӀун кӀващулев вуго чиясул мисал, дургъав кӀващ лъабабил рикьин дова кколев. Гурищха? Лъабабил рикьих. Гьедин кӀващукал гӀемераз абун буго, гьаб нилъер заман бица-бицарал буржизеги кколаро. БичӀчӀулев гури? Буржизеги кколаро. Гьелъ хӀай къварагӀула чиясе бичӀчӀи. Цинги гӀемер-гӀемеру гӀабдал загьирлъана, коммунист партияги биххун, цинги гьаб хадусе низам бачӀидал, интернет загьирлъараб махалъ вообще-го цӀалцӀа цӀикӀкӀана гьелъ. Вообще-го цӀалцӀа цӀикӀкӀана. Гьеб кӀучезе рекъоларо. ЖагӀфару Садикъ. ЖагӀфару Садикъ. Гьев ккола гьеб къокъаялъ имамиятаздасан рикӀкӀулев чи, ЖагӀфару Садикъил эбел ккула Абу-Бакар асхӀабасул наслуялъул гӀадан, ЖагӀфару Садикъ. Эмен Иссурахъалдасан ГӀали асхӀабасдеги, радияллагьу гӀангьу, гьесде. Гьелъ гъос абулев вукӀа, рагӀиялдасан ккула жив гьавунила кӀиго нухалъ Абу-Бакар асхӀабас. Цо эбелалъул рахъ гъосул букӀун насабалъул рахъалъ, цоги магӀнавияб тасаввуфалъул рахъ букӀиналъ магӀнавияб рахъалъги кӀиго нухалъ. Гьеб хъвадулев Иргъамул Мурид абулеб тӀехьалда ал-Имаму Кавсария, цӀакъаб тӀехь буго гьеб, интернеталасан качать гьабизе бегьула нужеего. БичӀчӀан нужеда? Играби гури, гъолги бегьула качать гьаризех. Куталасан цӀабу. Цоги гъуба жанибу нужеего бицун тезе, гӀемерисез абула, цинги Абу Язид БастӀамиясдаги, радияллагьу гӀангьуясдаги, ЖагӀфару Садикъидаги гьоркьобила гьеб къутӀел бугила силсила, Накъшбандия тӀарикъалъул силсилаялъул гьеб къутӀел бугила, гьев кӀиявго данчӀвачӀила абун. Бугизеги буго гьединанха, загьир халабун кӀиявго данчӀвачӀо гъовше, гьеб ккула рухӀанияб куцалъ тарбия кьеялъул цинги ха санадалда буги. РухӀанияб куцалъ. Но нилъеда лъазе ккула, гьабарахъ гуреб цоги рахъалдасанги гъосие загьирияб куцалъги силсила букӀи. БичӀчӀулеб нужеда, гьебги ал-Имаму Кавсарияс гъуба гьоркьол камурал чи рехсулев гура, щив-щив чиясдасан гъос бусараб ЖагӀфару Садикъиде щвезе. БичӀчӀулеб гури? Гьебги лъазе ккула. Гъодинаб жо лъачӀунани вачӀула цуяв, абула, гьаб заман хван, гьав заман хван, кӀиявго данчӀвазе рес гьечӀо, киса гьавуца абусараб абун, гьеб мехалъ вукӀизе ккула бетӀерги долдолизабун, ле, бугезеги гьедин хе бугевилан. Гьеб мехалъ вачӀула цин кьуризеги кьурун, суфиясул салафиявги лъугьун. БичӀчӀан нужеда? ВачӀула цинги. ГӀайиб лъил бугеб? ГӀайиб ав малачил букӀинарищха, гӀелмуги цӀаличӀого гьачухъда бачулев вугев. Гьединан къусарав мурид чанги вуго. ХӀафсу нафасале рахарал руго гъол къусарал, муракъабазе рахарал руго гъол хварун арал, хваричӀого вукӀизе кканини, вархьулечӀо вукӀизе ккани, лъай букӀизе ккола. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин». Аллагьасе цо чиясе лъикӀлъи букӀани, диналъулъ бичӀчӀи кьулел. Диналъулъ бичӀчӀи рукъу гӀодукӀун щулароха. Рукъу гӀодукӀун мани-мани гӀарац щуларо. Бакуялде ине ккула, Китаялде ине ккула, Эмираталъ Саведе ине ккула, гӀемер бакӀалде, цуй кире щулин лъеха таргачал. Я, Индиялде ула, гуриб хавгеб, гъодин ун гурунани, гъурущ щулареб махалъ, дин щулеб гӀелму? Гьеб дин гьедигӀан учузаб жо гьечӀо. БичӀчӀун нужеда? Гьебги лъазе бегьулха. Хадубехун, цоги нилъеда лъазе кколеб жо ккола. ثم يتأخر قدر ذراع, къадаралъ нахъеги нахъ вахъила, ويسلم على الفاروق, ГӀумар асхӀабасдехун, радияллагьу гӀангьуясдехун жинца салам кьел. ويقول, жинцаги абил: «السلام عليكما يا وزيري رسول الله صلى الله عليه وسلم». Аварагасул кӀиявго вазир, المعاونين له على القيام بالدين. Диналда аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе, кумек гьабулеллъун жал рукӀарал. ما دام حيا, чӀаго цинги хажив вугегӀан заманалъ. القائمين في أمته بعده بأمور الدين, аварагасда нахъ умматалъулъ диниял амрабаздалъунги жал чӀарал. ХӀакъикъаталда, Абу Бакр асхӀабасги, радияллагьу гӀангьуяс, ГӀумар асхӀабасги, радияллагьу гӀангьуяс, гӀемераб жо гьабун тана умматалъ. ГӀемераб жо, кин-киниги гӀемераб жо гьабичӀо. Кин-киниги гӀемераб жо гьабичӀо. Гьелъ нуца гъозул сияр, гӀумру рекӀехъе лъазабе. Дие гьелъ кутакаласан кӀудияб пайда кьун. КӀудияб пайдах. Гьеб мехалъ нечула нилъ, гӀадамал цӀаларавин абураб мехалъ вахчизе батӀагӀун вукӀула. Гурищ гьа, цинги гьа, варагӀ такъва вугевал абураб мехалъ вахчизе батӀагӀун вукӀула. Дозул гӀумру цебе бачӀулелъидал. Цинги цо пахьуд абулев вугони, лъайчӀев чияс месед, месед, дуда меседги лъалеб буго. Мун лъутизе хӀадурун вукӀула, аза месед бихьун букӀаран, щиб даз дие гьабилаанилеги абун. Гури вугеб? Я. Азда месед бихьун букӀарани, щибде аз дир пахьуе гьабилаанилеги абун. Гьелъ нуца гъозул гӀумру ялъул дарсал цӀале, нужееги букӀула пайда, гӀаммаб халкъалъеги букӀула пайда. Цинги, يتبعان في ذلك آثاره, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул асаразда нахъвилълъун рукӀарал кӀиявго. ويعملان بسنته, суннаталда юкӀиясго гӀамалги гьабулев вукӀарав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. فجزاكما الله خير ما جزى وزراء نبي على دينه. Аллагьасила лъикӀалдалъун жаза гьабеги нуж кӀиясего, лъикӀаб жазаялдалъунила. Цинги ха, аварагасул вузаразе, цинги على دينه, диналда гьабулеб букӀараб лъикӀаб жаза гьабейила. ثم يرجع فيقف عند رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьанже аварагасда нахъвуссила. بين القبر والأسطوانة, хабадаги дохӀубиялдаги гьуркьув чӀун, ويستقبل القبلة, къиблаялдехун живуссила, ويستقبل القبلة. ويكثر من الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم, салат битӀи гӀемер гьабила. ثم يقول, жинцаги абила: اللهم إنك قلت, БетӀергьан Аллагь, дуца абуна, ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم, гьел жал ругонила жодоца жодор напсазда зулму гьабун мунагьал гьариялдалъун. جاءوك, духъе рачӀун, فاستغفروا الله, жодоца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабун. واستغفر لهم الرسول, Аллагьасул Расуласги гъозие мунагьал чури тӀалаб гьабун. لوجدوا الله توابا رحيما, гьезда Аллагь ватизе вугила тавбу къабул гьабулевлъунги гурхӀулевлъунгинан. Гьаниб батӀалъи гьечӀо чӀагояб маха, хвараб махалъ. Цо-цояз абиз бел гьеб букӀана чӀагояб маха букӀара гьанже хвараб махалъин абун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе чӀаголъи хвел абун батӀалъи гьечӀо гурищха, нилъеца абунщинаб жо аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе щвехал абун. Хадуб хъодулев: اللهم قد سمعنا قولك, БетӀергьан Аллагьила, нижеда рагӀана дур рагӀи, وأطعنا أمرك, дур амруялъеги мутӀигӀлъана, وقصدنا نبيك, дур набиясеги стехун къасдги гьабуна, مستشفعين به إليك, гьев шафагӀаталъе гьоркьов ккунилаха дуде, في ذنوبنا, нижер мунагьазулъ. Гьаниб нилъ цо дагьал лъалхъила. Къуръаналда жаниб аят ккола Фуссилаталъул 31 абилеб аят. Чангияз абула, мисалалъе босани, цо лъикӀав чиясила хварама кумек гьабулищила, вали шейх вукӀа, гьав вукӀа, дов вукӀа, гъов вукӀа, гурищха? Цо-цоял лъугьула гьабуларин абун, цо-цоял лъугьула гьабулин абун, цӀехезе бегьила дур мавкъиф кинаб? Дуца щибил абули? Нужееги букӀила дие жаниб вилълъазе. БукӀиларищха? Я. БукӀила, букӀилари? Ва букӀиларищхали? Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда дуниялалъул рокъоб лъикӀал чагӀи сабаблъун Аллагьас цинги гьев чиясе щиб гьабулелъи? Я, кумек гьабулелъи. Гьединго нилъеда лъазе ккола къиямасеб къуялъги махӀшаралда гьеб гьабулевлъи. Гурищха? Добаги гьабулелъи. Гьанибги гьабулев вуго, дова махӀшаралдаги гьабулев. Барзах ккола бакьулъ бугеб бакӀ. КӀиябго кӀалалда гьабураб махалъ бакьулъ гьабизе бегьунгутӀи букӀули? БукӀулар. Сурату Фуссилаталъул 31 абилеб аяталда хъвадулев гьадинан: малаикзабаз абула гӀадамаздехун, лъикӀаздехун: «نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا». Жал ругила дуниялалъул рокъо нуцӀкъунун рукӀарал гӀадамал. Гурищха? «وفي الآخرة», ахираталъул рукъалъулъги ниж рукӀизе ругила нужгун цадахъ нуж алжаналъуре лъугьинегӀан. БичӀчӀулев гури? Гьеб магӀна, цинги гьебго магӀна гьабулев Ибну Касирица, гьединго цогидал тафсиразги. «ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم», гьеб алжаналъул нужее букӀараб жо бугила, «ولكم فيها ما تدعون», нужеца тӀалаб гьабулеб жоги Аллагьас нужее гьениб кьезе бугилан. Ибну Касирица хъвалеб ккола: «أي تقول الملائكة للمؤمنين عند الاحتضار», рухӀ бахъиялда аскӀоб: «نحن كنا أولياؤكم، أي قرناؤكم في الحياة الدنيا». Жал ругила нужгун цадахъ дуниялалъул рокъор рукӀарал чи, «نسددكم ونوفقكم», нуж ритӀунги ккезарулел, тавфикъги кьулел, «ونحفظكم بأمر الله», Аллагьасул амруялдалъун нужги цӀунулел. «وكذلك نكون معكم في الآخرة», гьединан ниж рукӀула ахираталъул рокъоги нужгун цадахъ, «نؤنس منكم الوحشة», нужедасан вахӀшат, ракӀ гъунгутӀи тӀасайинабулеллъун, «في القبور», хубалазулъ, «وعند النفخة في الصور», рухӀ бахъиялда аскӀобги, «ونؤمنكم يوم البعث والنشور», къиямасеб къо тӀаде рахъизарулеб махалъги, гӀадамал хӀинкъун ругеб махалъги нужее божилъи гьабулеллъунги, «ونجاوز بكم الصراط المستقيم», гьединго битӀараб сиратӀала тӀасан, гурищха, жингиха нуж тӀуритӀулеллъунги, ونوصلكم إلى جنات, гьединго нагӀи, гьединго алжаналде нуж щвезарулеллъунги. Гьеб буго малаикзабаз абулеб жо. Гьел лъикӀал чагӀаз дуниялалъул рукъу шафагӀат гьабизе бегьан, ахираталъул рукъу шафагӀат гьабизе бегьан, лахӀдуялъулги шафагӀат гьабизе бегьан. Но гьаб масъалаялъулъ буго ифратги тафритги. Цо-цоял лъула вообще-го гьукъизе, цо-цоял лъула гъобги рехсун, регун рукӀизе, дун вуссун алжаналъул лъулайинан. Гурищха? Алжаналъул лъул 10 алжаналъул руххел бицарав сахӀабиясул гӀумру цӀале, гьеб мехалъ нилъ рукӀине ккола хавфалдаги ражаалдаги гьоркьоб. ЦӀикӀкӀун хавф бергьаниги самолет вукӀула гьадин буржулеб, цӀикӀкӀун ража бергьаниги гьадинахун буржулеб, бичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда лъазе ккола ражаги хавфалдаги гьоркьоб равновесие гьабизе. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола бусурбанчи абидал бусурбанчиясул рамка, гӀалим абидал гӀалимасул рамка, мурид абидал муридасул рамка. Гьел Сайфулла Къади къуддиса сирруяс хъвадулев вуго, гӀемерал чи ругила доб рулъ щвараб мах Макка рачӀулел гӀадин тӀарикъаталде рачӀулел, амма пайда щварал дагьал гурони рукӀуларел. БичӀчӀулев гури. Пайда щварал дагьал гурони рукӀуларел. Гьел тӀарикъаталъул устазабаз цо-цо назмабазда хъвадулев, дида ал гӀадинал хӀухьдул рихьичӀила мух. Устарас гъодинан хӀухьдулиланги абун, гӀемер жоялде анищалги лъун вегун рукӀизе дун бегьули, яги нужха бегьули рукӀизе? Бегьуларелъидал. Гьелъ нилъеца инкар кколаро, Аллагьас дуниялалъул рукъу бегьараб гьабизе гъол сабаблъун ахиратал рукъу бегьараб бакьулъги бегьунгутӀи букӀуларо, амма вега вахъун вукӀине. Гурищха? Дун вуссун алжаналъулъунин вукӀизе кканани, нилъеда лъазе ккола мурид абулев чиги гӀемерал шурутӀал ругев чи вугев. Фаризаяб какие бугеб киниги рукну шартӀал, жиб-жиб жоялъе рукӀулелъе рукну шартӀал. ГӀалимчиясе рукну шартӀ, имамасе рукну шартӀ, устарасе рукну шартӀал, шурутӀу шейх кинабго, шурутӀул мурид, гьелъ нилъ хӀинкъизе ккола, нилъ ругоде гъура гьоркьор исписукалда гьечӀодайинав. БичӀчӀулев гури? Гьеб мехалъ дагӀба-рагӀи лъугӀула. Гьеб лъазе кколеб жо. ثم يأتي الروضة, равзаялде вачӀила, فيصلي فيها, жинца гьелъулъ как бала, ويكثر من الدعاء لقوله صلى الله عليه وسلم, сураялъ явлу: ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة, жиндир хабадагила минбаралдаги гьоркьоб алжаналъул ах бугин абун. Нилъеца гьанив тулев ву. والحمد لله رب العالمين.